Halo semuanya, saya Ulfi dari Teknik Mesin Untar. Di video ini, saya akan mereview 5 jurnal dan 3 video dari tiap kelompok dan memberikan pandangan saya secara umum. Langsung saja kita mulai. Kita mulai dengan jurnal kelompok 4. Terdapat beberapa hal yang masih perlu diperbaiki. Salah satunya adalah adanya ketidakkonsistenan pada analisis energi, di mana kebutuhan energi yang dihitung justru lebih besar dari energi yang tersedia, namun tetap diklaim dapat mencapai suhu target. Selain itu, terdapat beberapa asumsi yang belum dijelaskan secara jelas, seperti kecepatan aliran udara dan klaim performa sistem yang belum didukung validasi. Dari sisi struktur dan penulisan, juga masih ditemukan beberapa ketidakkonsistenan, seperti duplikasi judul, penggunaan bahasa yang bercampur, serta referensi yang kurang tepat dan kuat. Secara keseluruhan, jurnal ini sudah cukup baik dari segi konsep, namun masih perlu penyempurnaan agar lebih akurat dan konsisten secara ilmiah. Selanjutnya kita akan membahas jurnal dari kelompok 11. Untuk jurnal dari kelompok 11, terdapat beberapa hal yang masih perlu diperbaiki. Salah satunya adalah pada bagian data yang digunakan, di mana terdapat beberapa nilai yang tidak realistis, seperti diameter skru dan putaran motor yang cukup tinggi, sehingga dapat mempengaruhi validitas hasil perhitungan. Selain itu, seperti terlihat di sini, terdapat klaim yang belum didukung oleh analisis yang jelas, misalnya terkait peningkatan efisiensi yang tidak dijelaskan secara kuantitatif. Beberapa penulisan yang masih perlu diperbaiki, seperti kemungkinan dari kesalahan penulisan pada material dan penggunaan referensi yang kurang kuat. Namun, dari sisi kelebihan, jurnal ini sudah memiliki perhitungan yang cukup lengkap dan analisis mekanis yang cukup baik. Secara keseluruhan, jurnal ini sudah baik, namun perlu perbaikan terutama pada validitas data dan kejelasan analisis. Kita akan membahas jurnal dari kelompok saya, yaitu kelompok 10. Untuk jurnal dari kelompok 10, berdasarkan penilaian yang saya lakukan, secara umum jurnal ini sudah cukup baik dan memenuhi struktur dasar penulisan ilmiah. Dari sisi kelebihan, jurnal ini sudah memiliki perhitungan yang lengkap, mulai dari penggunaan rumus, substitusi, hingga hasil yang diperoleh, sehingga analisis mekanisnya sudah cukup baik. Namun, masih terdapat beberapa hal yang perlu diperbaiki, seperti belum adanya pembahasan yang lebih mendalam terkait performa sistem pengeringan, serta beberapa ketidakkonsistenan dalam penulisan dan citasi. Secara keseluruhan, jurnal ini sudah cukup kuat, namun masih perlu penyempurnaan agar analisis yang disampaikan menjadi lebih lengkap dan sesuai dengan standar jurnal ilmiah. Untuk jurnal dari kelompok 7, terdapat beberapa hal yang masih perlu diperbaiki. Salah satunya adalah ketidakkonsistenan data, di mana hasil pada abstrak dan perhitungan menunjukkan nilai yang berbeda, sehingga dapat mempengaruhi kredibilitas jurnal. Selain itu, analisis pada bagian AI masih tergolong sederhana dan belum cukup untuk menggambarkan performa sistem secara menyeluruh. Hubungan antara tujuan dan hasil juga belum terlihat kuat, karena belum ada penjelasan yang jelas mengenai efektivitas sistem yang dirancang. Dari sisi penulisan, kebahasan sebenarnya sudah cukup baik, hanya perlu sedikit perbaikan agar lebih ringkas dan jelas. Kita akhiri review jurnal hari ini menggunakan jurnal kelompok 9. Secara umum, jurnal ini merupakan salah satu yang paling kuat, terutama dari segi analisis teknik yang sudah cukup lengkap dan sistematis. Dari sisi kelebihan, jurnal ini sudah mencakup berbagai perhitungan penting, mulai dari aspek mekanik, thermal, hingga sistem kontrol, serta menunjukkan bahwa desain yang dibuat cukup realistis dan memungkinkan untuk direalisasikan. Namun, masih terdapat beberapa kekurangan yang cukup penting, seperti penggunaan referensi yang kurang ilmiah, analisis thermal yang belum lengkap, serta beberapa asumsi yang belum memiliki dasar yang jelas. Selain itu, sistem kontrol dan sensor juga belum dibahas secara mendalam untuk memastikan keandalan sistem. Untuk kelompok 9, secara umum sudah cukup baik dengan ide yang relevan, terutama dalam penanganan limbah medis. Penjelasan sistem melalui simulasi juga jelas, namun inovasi masih terbatas dan beberapa komponen belum dijelaskan secara rinci. Untuk kelompok 4, penyampaian video sudah rapi dan langsung ke inti pembahasan, serta didukung pembagian narasi yang baik. Namun masih kurang pada penjelasan cara kerja sistem dan konsep efisiensi yang belum dibuktikan. Sedangkan kelompok 7 memiliki ide yang kreatif dan didukung animasi yang membantu pemahaman. Namun pembahasan masih terlalu luas dan manajemen waktu di akhir kurang optimal. Dari ketiga kelompok tersebut, kelompok 9 menjadi yang paling baik dari segi penyampaian dan kejelasan sistem. Sementara kelompok 7 masih perlu perbaikan agar lebih fokus dan terarah. Secara keseluruhan, ketiga kelompok sudah baik namun masih perlu penyempurnaan agar lebih kuat secara konsep.